nangkejat cheng mate la so dhorom kerim dun cheng. Nelitum aphan nangkejap pon abang pulo. La angbong abang kan? La angbong abang ke laso nelitum adhorom pen arong asar keman cheng. Ata nelitum adhorom along inut akithe. Dhormo akuru. Akuru. Akuru lo. Proti riti, hoho proti riti. Ta Nepali lun do, pen ilitum Karbi atum ta bang akhei lun ta lun pen ne, methang ate ot pen ta nangji pu alam pensi bondai ponlo. Si hala guitar ta ave lapen atal ta ave masi chulun bang si chak hoi. Jadi mon pu mana ko? Ha? Dia ha? Meeting lo pelo. Bang koi mi liwan sa Senar arong. Trong keseng pen ningkan 50 kepleng pu Sertalon pu laso kapalon along nangchetongdun long ke, ne ta ne kopai me pen nening arongpiklo, pen ke ako nening thirpi, nening thirpilo. Athe ladak rong keseng abang ke mehet pu sotsong ahin mota arnam amen kepi un abang alangli kalitang Hemari Senar pen Sarthe Senar pen ke Sarsing Tokbi pen hala Borsing Bey. Halatum aphan tene un-e, tene kertang. Pen tene ne, tene nangne. Athe latum le porthimi pen pormusor ejethe pen arje kithip arnam ajuk ajuk abang pu non kuli jug her abang sot kuru sotsong pu kacheram phidun tangte karjong kangthir pen danglok kangthir kasajir keklar pen e-ok me pen ejethe keding pen hi bang aphan methang jongjong abang chor hemhum hemver anthak khei me dokave khei aphan kanghonthe kaning dui pu kethan nangpaklang pen alangtum aphan nangthan paklanglo, nangthanlo, ako nephan ta nangta vang nangji ko Karbi Anglong pu neta. Laso amei pa mate laso amei, laso amei padopon lalo. Nelitum keson pen nelitum dhorom pen aron ene lapu ningkan isi pen isi ning arong aji Bonobhoj pulo so utsob so along cherap ponsi nelitum arong, mala sotsong arong keseng pen pining an ke ningkan 50 an nangplenglo. Laso pensi nelitum Sertalon pu talon pulo. Nelitum laso dhorom ke ya kirim dun ijo cheng lake na ningkan 1997 aningkan pensi nelitum dak rong senglo. Lasi halaso pen niyan same rong berong thak kadokave sitame nelitum ingsamjin pen pu bithe rong berong thak arong bithe belek belek kadak nelitum ahavar along kaprek kaprek adhorom atum sita do, bonta nelitum dhorom kaprek pu cheplak ple cheplek ple pen nelitum korte muti hembang hemthe ason kaike ta nelitum ning isi ning klong pensi do pen bidi sore pirthe keme kechok rong rup keme keklar nangji aphan an ta nelitum anpu sita ning isi isivet ning ingthin isivet pen nelitum lapu kedo rapet do rapet lo. Lasi kadokave pini arni an ta nelitum lapusi isivet do pen non an keprak rengdok rengni dodunlo. Lapen non ephrang sitame kadokave dhorom tin akhai tin, dhorom tin kaprek kaprek atum arong arap pen sitame nelitum aphrang sitame dhorom alam chipupe khai alam chipupe tin pen rong rup keme keklar nangji aphan abang ke nelitum ning isivet pen kedover thekji aphansi arnam angno sitame nelitum cycle ta hiru chumi chohang pon lapen kadokave sitame lapu bidi sore chepachoi pusi neli ning kethilo, la-ansi neli. Labangso Sertalin Kato kopi arong lo, nanglitum arong, arong Sipani ma? Nelitum arong ke Senar arong. Senar arong konat lo labang? Deramukam. Deramukam Senar arong. Nanglitum labangso Sertalin karcho pon pining ningkan 50 kepleng. Nanglitum rong isi. Nang ke nelitum kepha pon pavedet apotsi nangchetong thekthe. Lapen labangso Sertalin karcho nanglitum todap adap pen nanglitum kapangcheng pon. Lapen det nanglitum kopi rat ameipi kapadoji along aluhi sarpo mate lason kachopha pon do ma? Nelitum kachopha pon kedo, non nelitum dak Kopili constituency MAC sir aphan ta nelitum pha ponlo. Lapen dak Kopili BDC chairman Rongphar sir aphan ta chopha pon. Alanglitum non nangle elang. Ta nangchetongdunpo pusi nelitum aphan lamchak nangchepidun ma. Mukam Senar arong dak Rongkimcheng pen ningkan 50 kepleng. Labangso along phurkimo nelitum kechikimo pon, lake nelitum rong asar kechengsi Sar Hemari Senar, alangli ke rat dak kapachingthurji aphan alangli lo than bang ta lo, lapen alangli non la nelitum sotsong adhorom along alangli abangke nelitum aron ateng pen arnam amen kepi un alangli arpu ta do, lasi alangli abangke nelitum lut arnam pherangke asonsi herilo, lasi alangli abangke la nelitum sotsong ahin abang alangliphan ke Hoho Proti Ritik pu arpu kedung long, lasi alangli penang an ladak rong rup monit atum aphan kesung kel mane lapen pen pajokji aphan alangli bor-ipik rong berong ta aphan tan panda, lasi alangliphan nelitum kechikimo pen nanglitum labangso KAT News Channel nanglitum along nelitum isi aphan la rong rup alam monit aphan pachiniji pachingdakji aphan nanglitum la KAT Channel aphan nelitum dak Seram Deramukam Senar arong ahin pen sitame nanglitum aphan choro parlo, lasi lasodun dak rong pangtang vek abangke la pamuni lipulo Sar Hemari Senar lapen Sar Sarsing Tokbi. Lasi alanglitum ahok lo ilitum jat adhorom along pusitame isi akimi mate alanglitum aning kedo akeme theklong pen ilitum sitame jat adhorom pen sitame kechingki kachethan bidi sore labangso kechepachoi pen chingthur unji pu alanglitum aning chepathe pensi alanglitum sitame labangso adhorom rimdun pen pini an sitame alanglitum adak atur mate ahirjume pen nelitum sitame dak rong berong thak dhorom do-an angbong pusitame rengdok rengdi pen dolong thaklong, lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen pusitame pini ningkan 50 kepleng along abangke kechikimo ponlo, lapen alanglitum aphan sitame chongduk ponlo, lapen ansose ahirjume nangpapiji aphan pusitame non nanglitum ahin sitame la KAT Channel ahin sitame nelitum mate arat pen mane alanglitum aphan hirjume chohanglo, lasi nanglitum aphan puthot labangso nelitum Deramukam la lo Senar arong labangso pini laso Sertalin katalon pen pachetak nanglitum nangkerapdun apot nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo pen chorolo.